Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ekramullah. Aziya 30 tarík Epril 2025, buidbaror hóbor, ARC News hóboror surhi. UNHCR or báfa sinta, noya Rohingyar tákar bebosta. Butidongor Rohingyare cúru goijjé Mog bagiye Mog bagir hamot gólibolla. Bácan córot asé dé Rohingyalla modot Japanor. Pakistan, Bangladec, mocra decór hálhaliyot. Arkanor decítta duk fadde ítaralla rasta kúli modot goríbar elan Bangladecor. Hóboror tofsil. 2016-2017 mazé Arkanor wotoni decítta Rohingya musolman ókkolore Bormar hókumotor torfóttun koum hótom karwai jenosaid gorónor zoriya 12 lákor uore Rohingya ókkol Bangladecor zobinor uore sára loi 7 lákor uore Rohingya ókkol Arkanot baki accíl dé ítarar uore yó din bodin jenosaid zulum ókkol gorónor zoriya becá-becí perecanir sáte Arkanor sámna goitté goitté 2023or Nowambor lótiyóre Mog bagir torfóttunu Rohingya musolman ókkolor uore zulum ókkol gorí aiccé dé yíanolla bóliyóre 1 lákor uore Rohingya ókkol noya goríyóre Bangladecor zobinor uore sára loi asé dé ítaralla ehónor thaimor mazé UNHCR or torfóttun báfa sinta gorí aiyér dé yíanoddú Bangladecot asé dé tripla RC zimmadaror hañsé elan gorí aiccé dé UNHCR or torfóttun noya Rohingya zetará aiccé ítarare gór banibólla bóliyóre zaga di zaibolla bóliyóre yó Bangladecor hókumotor hañsé elan gorí ailé yó Bangladecor torfóttun elan gorí aiyér dé mozin kemor bútore honó háli zaga ókkol nái dé yíanolla bóli zetará noya Rohingya ókkol aiyóre foóñsedde asé ítara eskulot oddú mosíd ókkolor mazé ehónor thaimor mazé táki aiyér dé yíanoré yó Bangladecor torfóttun elan goríyóre aiccé 29,000 foijjonto femili noya gorí Bangladecor zobinor uore ar motta sára loiyé dé yíanoré yó Bangladecor torfóttun elan gorí aiccé dé yíanoddú Bormar hókumotoddú Mog bagir torfóttun Rohingya koumor uore ocánti gorí aiccé dé yíanolla bóli Bangladecor bodhar faraiyóre Rohingya ókkol Bangladecot sára loiyé dé ítaralla bóliyóre noya torika loiyóre gór wegera kem ókkol bani tákibolla bóliyóre UNHCR or torfóttun din din Bangladecor hókumotor hañsé elan gorí aiyér dé yó asé. Bangladecor torfóttun elan gorí aiyér dé mozin ehónor thaimot noya Rohingya din din Bangladecot foóñser gái Bangladecolla bodda fuza boni zargói dé yíanoré yó elan goríyóre aiccé. Yían óiye dé Anadolu Agency report. Arkan raijjot Mogor torfóttun hátiyar dóijje dé dhái Mog bagi ókkole cóor ókkolor mazé din din miting ókkol gorí aiyér dé íbar mazé Mondu elakar mazé yó Rohingyare dakiyóre boithók gorí aiccé dé íbar mazé Mog bagir hamor mazé hámaka Rohingya ókkolottún góli za foribó hoi elan gorí aái baade ehónor thaimor mazé Butidongot asé dé Rohingya ókkoloré yó dakaiyóre boithók gorí aiccé dé íbar mazé hámaka Mog bagir hamor mazé Rohingyar fuain ókkolottún góli za foribó hoiyóre elan goríyóre aiccé. 18 bosóror uore 45 bosóror nise morotfuain zendin asé íinoddú 18 bosóror uore 35 bosóror nise zendin maiyafuain asé ítarattún hámaka Mog bagir fúañti tíyaiyóre ham gorí za foribó hoiyóre ehónor thaimor mazé Butidong elakar mazé saráng ókkol luwa cúru gorí zadde yíanoré yó Arkanor report mozin zana giyé. Arkan raijjor bútore asé dé Rohingya koumor uore din din Mog bagir torfóttun pecar ókkol dháli aiyér dé íbar mazé Rohingya ókkol becá-becí perecanit asé dé yíanoddú noóile Rohingya ókkolor aá-za goitté pabonti ókkol lagaiyé dé yíanolla bóli ehónor thaimor mazé ze torika loi Bormar hókumote Rohingya koumor uore zulum ókkol gorí aiccé, é torika loiyóre Mog bagir torfóttuno Rohingyare zulum gorí aiyér dé yíanoré yó elan goríyóre aiccé. Yían óiye dé Mondu Daily News report. Bangladec Kos Bazarot asé dé Rohingyalla dó Bácan córot asé dé Rohingya ókkololla bóliyóre Japanor torfóttun IOM or hañsé 3.5 miliyon US dholaroré digiyé dé yíanoré Bangladecót asé dé Japanor embaisidoror torfóttun elan goríyoré aiccé. Lamba thaim foijjonto kemor mazé Rohingya ókkol musibotor sámna gorí aiyér dé ítarallá dó Bácan córot asé dé Rohingya ókkololla bóli Japanor torfóttun torfóttun modot gorí giyé dé yíanoré sáin goríyoré elan gorí aiccé dé yíanoddú há thaimor mazé Ruáingar fúañti tíaiyoré Japanor torfóttun modot gorí zaibou dé yíanoré yó elan goríyoré aiccé. Yían óiye dé Japan riport. Bangladecór toitta hókumotor zimmadar Dhaktor Muhámmod Inusor hókumot loiyoré Pakistan loiyoré din din mocra ókkol gorí aiyédde yíanoré Bangladecór hóboror mazé lekíyoré aiccé. Pakistanor Hái Komiconar zennúa Mastor Soiyod Ahmod Maruf asé, yíaggúa loiyoré Bangladecór Foren Sekretari zennúa Josim Uddin asé, yíaggúa loiyoré telifónor maiddóme mocra gorí aiccé dé íbar mazé Bangladec loiyoré Pakistan loiyoré há thaimor mazé cántir torof loiyoré cócodorir babote mocra ókkol gorí zaibou dé yíanoddú Bangladec loi Pakistan loiyoré bái bái hísafe hár thaimor mazé táki zaibou. Agor thaimor mazé ocántir mamela ói aileyó ehónor thaimor mazé bái bái díkkan goríyoré Bangladec loiyoré Pakistan loiyoré mocra táki zaibou dé yíanoré yó elan goríyoré aiccé. Yían óiye dé Pakistan Bangladec riport. Arkan raijjot asé dé decítta ókkol ehónor thaimor mazé hána fína loiyoré duk fadde yíanolla bóliyoré UN or torfóttun hár thaimor mazé modot goríbolla bóli kucíc gorí aileyó sóiyi torfór rasta nofanor zoriya Arkanor maincóre modot goitté mockil ói zargói dé yíanolla bóliyoré Bangladecór éçegottún Arkanor decítta ókkololla bóliyoré modot foóñsaibolla kucíc gorí aiyédde endilla hóbor ekkán neliyoré aiccé. Arkanor manúic ókkol becá-becí duk fadde yíanolla bóli Bangladecór torfóttunó báfa sinta goríyoré modotor rasta di zaibou dé yíanoré yó Bangladecór kessú hókumotor zimmadaror torfóttun elan gorí aileyó becá-becí báfa sinta gorí zaa foribóu dé yíanoré yó elan goríyoré aiccé. Arkanor manúic ókkol ehónor thaimor mazé hána fína loiyoré becá-becí mukabela gorí aiyédde yíanolla bóliyoré UN loiyoré Bangladec loi báfa sinta goríyoré cántir torof loiyoré Arkanor manúic ókkolé modot fade torika loiyoré ham gorí zaibolla bóli kucíc ókkol gorí aiyédde yó asé. Yían óiye dé AEN riport. ARC News ore soóiya, fúnoiya, like, share, comment, subscribe gorí ókkolore tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.